Oke, ini kebersamaan kita TSB 86 Kopdar Perdana.
Assalamualaikum sahabat Truk Sumbar 86. Selamat beraktivitas. Semoga apa yang kita kerjakan hari ini menjadi berkah buat kita beserta keluarga yang kita tinggalkan. Satu pesan keselamatan dari saya, tiada hari tanpa keselamatan kerja. Oleh karena itu berhati-hatilah dalam bekerja, karena penyesalan itu datangnya selalu di akhir.